passieet es enne Welt metdeelen. Wada un wada, nich? Daut es de Jeschicht, waut wie aul sinjen deeden von dis Jesus. Un wie wellen doa vondoag wada wieda nenkjikjen en dise Jeschicht un waut dee meent to ons un woo onse Welt, onse Läwes kaun endren, wan wie am nofoljen doonen. Soo, daut well ekj aul een bät von Menschen, daut es, ekj hab dit Joa proowt een bät junt to wiesen, woo de christelje Heljedoag de Jeschicht von Jesus vetalen doonen. Daut es, wan wie von Wienachten aunfangen doonen, daut wie dan derch daut Joa gonen, de Heljedoag sent oppjesat en de Wajch, daut wie kjennen metläwen met de Jeschicht von Jesus un sien Läwen. Un soo, wie haben jekjikjt no siene Jeburt, derch Wienachtstiet, un dan kjikj wie no sien Läwen, wiels hee junk wia, uk wiels hee ella wort, un dan uk wiels, latst Mol, wiels ekj räden deed, dan kjikj wie no, wiels hee deed siene Ministry aunfangen, wua hee deed aunfangen, de Menschen to prädjen un to väl lieren doonen, un daut siene Nofolja toop roopen. Un soo, daut es waut wie latst Mol no kjikjen doonen. Nu vondoag sent wie oba met wieda jekomen en de Jeschicht, wie haben Oostren jehaut, Stelle Friedach es passieet, Jesus es jestorwen aun een Kjriez un hee es wada oppjestonen un wie hauden sea feine Bootschoften de latste twee Sindach aun daut, Pancho Dyck un dan noch Pastor Dietrich latste Sindach, wua wie nu kjikjen no de Resurrection, nich, daut Jesus oppstonen deed von dän Doot. Un soo vondoag en de Jeschicht, wan wie nu Jesus en de Jeschicht nu gonen en sien Läwen, uk no de Heljedoag nu, dan sent wie nu krakjt no daut Tiet, wua hee es oppjestonen von Doot. Un wie weeten, woo de Jeschicht jeit, wiels hee es wada oppjestonen. Hee deed nich fuaz no dän Himmel reisen, hee bleef rom hia opp Ieed fa 40 Doag. Un en dee 40 Doag, daut es nu von Oostren bat Pinjsten, dan wia hee opp Ieed. Un hee deed nu siene Nofolja, siene Jinja, waut am deeden nofoljen, dee waut aun am jleewden un hauden am aunjefongen notogonen, kjeem hee veschiedne Mol no an, deed an besieekjen un deed uk wada an lieren, hee deed an Moot toospräakjen, daut see sullen aunhoolent bliewen, un hee deed uk de Vesproakjunk jäwen, daut wan hee ieescht wudd veloten, von gaunz, trigj no dän Voda gonen, daut hee wudd dän Heiljen Jeist schekjen. Un soo daut es waut wie nu wieda wajch kjikjen, waut wie boolt bat hia sent, es Pinjsten. Oba nu sent wie en dee Tiet. Un daut es waut ekj onse Bootschoft vondoag uk well nu kjikjen, wie wellen nu en dee Tiet kjikjen, waut doa passieren deed to dee Tiet, wiels Jesus wia oppjestonen von Doot. Un een Dinkj, waut ekj hia well oppmoakjen, es, wie wieda gonen, es daut, wan wie aun denkjen, daut Jesus es oppjestonen von Doot, wie motten een bät aun denkjen un daut uk een bät vestonen kjennen, daut hee kjeem nich bloos trigj von Doot. Jesus haud aul Menschen to dise Tiet, bat nu, wiels hee deed, ea hee aun Kjriez jinkj, haud hee aul Menschen oppjewakjt von Doot, waut dee jestorwen wieren, un kjeem trigj to läwen. Jesus sien Doot un Oppstonen von Doot wia aundasch. Jesus storf, soo aus wie ea säden, hee wia voll Mensch, gaunz voll, 100 Prozent Mensch, uk 100 Prozent Gott. Oba aus een Kjarpa, aus Mensch, un hee, Jesus gaunz, hee jinkj dän Doot entjäajen. Un hee storf uk, oba wiels hee oppstunt, daut hee kjeem nich bloos trigj un läwd wada soo wieda aus hee ea wia jewast. Hee kjeem trigj, hee wia doot nenjegonen, uk gaunz derchjegonen un rutjekomen, kjenn wie soo sajen, doot von de aundre Sied, gaunz derchjegonen, dan kjeem hee trigj met sien nieen harlichen Kjarpa, waut hee dan komen deed, un hee wia aun de Wajch, sien Kjarpa wia nu aundasch, wiels daut wia nu resurrected. Soo hee deed Doot, soo aus opp Enjlisch wudd wie sajen, defeating, hee deed Doot gaunz to nuscht moaken un Doot aun de Wajch doot moaken, un dan kjeem hee trigj to läwen. Un daut es, waut soo wundaboa es von Jesus, daut hee es oppjestonen von Doot, wan wie daut sajen doonen. Soo daut es kjlien bät aundasch aus bloos trigjkomen vom Doot. Soo aus wie latst Mol nu kjikjen deeden, es, wiels hee aunfangen deed met siene Ministry un hee deed aunfangen to lieren un prädjen un heelen un soo wieda. Hee deed siene Nofolja, siene Disciples, de Jinja, toropen, dee sullen am nofoljen, nich? Hee säd: "Komt mie hinjaraun, komt met mie met." Un de Jinja, dee deeden daut. Dee leeten aules, waut see wisten, waut see kjanen, äare Oabeit, äare Famieljes, un äa Läwen, daut leeten see aula henjen. Dan jinjen see Jesus no. See wisten nich, wua dis Jesus wudd hangonen. See wisten nich, waut krakjt hee wudd doonen. Oba aules, waut see wisten, es, dee haud an enjelot, to met am metkomen. Un see hauden Hopninj, see hauden Hopninj, daut dit wudd de niee Kjennich sennen fa de Israeliten. Un soo, see leeten aules henjen Un see gonen met. Soo, wie wellen hia vondoag, well wie ons een bät ons nenloten en dee äa Läwen. Lot junt nenn to dee Tiet. Un wan Jesus junt nu, jie läwen dan, jie sent een von de Jinja, un hee roopt junt toop, un jie veloten aules, waut jie kjanen. June Oabeit, june Famielje, jun Hus, un nu velot jie. Näm nuscht met. Wie gonen bloos Jesus no, because dit es de Maun, waut wie jleewen, dee woat ons niea Kjennich sennen. Un daut es aules, waut wie ons Hopninj kjennen, daut wie aun dis Maun, waut de Menschen Jesus nanen, hia aunnemen, doa nenloten. Un see doonen daut, un see läwen met am toop, soo bie 3 Joa met am toop. See reisen veschiedne Städen, see sent meist Dach un Nacht met am toop. Un see seenen wundavolle Dinja. Dis Maun deit Dinja, waut Menschen noch bat nu too noch never ea jedonen haben. Dee kaun Menschen heelen, dee kaun Menschen oppbrinjen vom Doot. Denkj doa mol aun. Nu hast du diene Hopninj en een Maun jesat. Aules, waut du hast, hast en dis eenen Maun jejleeft, du woascht am nofoljen, du woascht met am toop gonen. Dit woat dee sennen, waut die woat komen raden. Okay? Soo, un väl somewhere, waut doa woat komen un raden. See wieren unja de Druck von de Reema. See wieren, wie hauden nich goode Läwen, see wieren schwoare Läwen. Un väl noch een Moses. Krakjt soo aus Moses domols ut Ägipten, dee aula komen rutholen, wua dee uk en Sklowen wieren. Un soo dise Menschen, waut Jesus nu nofoljen, dan dee sieekjen nu noch eenen Moses. Dee sieekjen no äa eejna Moses, waut an woat komen raden. Un dee es nu jekomen. See sent met dän toop jewast. Nu denkj mol äwa, dis Maun, dee kaun Menschen heelen. Dis Maun, dee kaun Menschen vom Doot oppwakjen. Nu hab wie daut jemoakjt, nich? Waut kaun nu to ons passieren? Von ons Leida kaun Menschen trigjbrinjen vom Doot. Dan wudd eenem siene Hopninj veleicht aul noch huach oppkomen, nich? Von, ekj hab eemol, wan see mie opp eemol doot moaken, Jesus kaun mie trigjbrinjen. Soo, see läwen nu soo stoakj wajch. Un soo wieda. Un Jesus, derch dise Tiet, daut hee aul proowen reed to moaken. Hee sajcht aul, hey, doa woat een Dach komen, dan woa ekj nich mea sennen. Dee woaren mie ombrinjen. Dee woaren mie doot moaken. Oba to dise Menschen, Jesus siene Jinja, daut jinkj bloos verbie. Woo kaun hee daut, un wie wudden veleicht, wie wudden krakjt soo jewast, woo kaun hee dän doot moaken, wan dee kaun Menschen trigjbrinjen vom Doot? Oba hee deed aul proowen reed to moaken. Oba dan kjemt de Dach, waut wie jrods nu trigjkjikjen, dan wan wie en Oostren kjikjen, dan kjemt de Dach, wua dis Maun, waut see gaunz voll Vetruen hauden, daut Gott haud dis Maun jeschekjt, om an to raden. Oba nu woat hee faustjenomen. Dan woat hee jeprooft. Un dan woat hee aun Kjriez jenoagelt. Daut es een criminal. Fa eene Strof, waut hee, fa something, waut hee nich mol jedonen haud, wua hee nich schuldich fa wia. Un woat hee doa oppjehongen un hee storf doa soo. Wie weeten de Jeschicht, nich? Ekj woa vondoag nich gaunz fresch äwagonen, oba wie doonen bloos een bät, well ons nenloten, waut de Jinja derchgonen doonen. Nu es de Maun, waut see han aules vetrut, doot. Aun Kjriez. Eent von de schrakjlichste Doods, waut doa passieren kaun, es daut dee jestorwen, dee henjt doa doot, doa es kjeen Läwen mea, daut Bloot es rutjeschält, dee henjt doa. Waut nu? Du hast aules oppjejäft, om disen nu gonen. Nu han see dän doot jemoakt, waut woascht nu doonen? Wie läsen de Jeschicht un dan wundren wie, wuarom vespreeden dee aula? Wuarom deeden dee nich mea? Wuarom veloten dee Jesus? Oba wan wie ons proowen nenntoloten, dee äare Welt wia nu tweijekjielt. Doa wia kjeene Hopninj mea, doa wia nuscht mea. Waut woascht nu? Du best bat een Enj. Dee äa Läwen es nu gaunz twei. Wan wie aun Jeschichten denkjen doonen, Bieekja ooda Films. De Jeschichten, dee doonen, feine Jeschichten un feine Films, dee doonen emma eene sea goode Oabeit, wan de main character, de Väastonda en de movie, de feina, de good guy, nich? Soo väl, jo, meist krakjt aun dän faust kjrieen, meist krakjt met aun dän doot, oba dan läft hee noch wada un dan kjemt hee trigj. Oh, daut jeft ons emma soo Moot, nich? Un dan Movies, dee Jeschichten, dee gonen doa wieda. Un eensmol, wan wie met de Kjinja toop Movies kjikjen, dan froagen de kjlandre Kjinja: "Is he gonna be okay? Is he gonna die?" Un wie aus Elren sajen: "No, it's gonna be okay. It's the hero. It's the main character, dee kaun nich stoawen." Oba daut sitt soo, dee woat. "Oh, that's okay. Just hang in there." De Movie, dee mott to een Enj komen. Soo, deep down weet wie aus Menschen, de main character kaun nich stoawen. Un doa sent some Films un some Bieekja, wua daut noch mol passieren deit. Un dee doonen foaken, wan dee foadich moaken, daut feelt sikj bloos nich rajcht. Un wie haben soo weinich soone Story. Un de Uasoak es, because soone Jeschichten, dee vekjeepen nich fein. Even wie aus Menschen, deep down, wie wellen een Hero haben. Wie wellen haben, dee saul de gooda Guy, dee saul jewennen. Soo stal die väa, un dise Jinja, dee sent en dise Jeschicht bennen, en dee Jeschicht, waut doa passieren deed, wan wie sajen von äa Film wia, äa Hero, äa main character, dee es nu doot. See hauden uk deep down de Hopninj un wisten, daut wudd nich passieren, oba dan deed et doch passieren. Nu wia et passieet. Dee wia jestorwen. Oba een Dinkj, waut dise Jeschicht deit. Dise Jeschicht haft de gaunz jratste, woo wie kjennen sajen, Twist, opp Enjlisch Twist, ekj weet nich, waut opp Dietsch krakjt woat äwajesat, oba daut haft een Twist to it, daut eensjemol, wan een Film ooda eene Jeschicht haft uk something doabie, waut wie nich sajen wudden komen, eemol kjemt daut, dan sent wie een bät vebleeft, nich? Waut doa passieet es. Oba daut, waut hia passieet, de jratste Twist. Jesus Christus, hee wia doot, hee hunk aun een Kjriez, am wort begroft, am wort en een Tomb nenjebrocht, oba de Jeschicht wia nich äwa. De Hero, hee kjemt trigj un hee steit opp vom, just aus ekj aul säd, hee steit opp vom Doot, hee kjemt trigj vom Doot un hee es oppjestonen worden. Aus een, met sienen nieen Kjarpa, harlichen Kjarpa, kjemt hee wada trigj un hee blift nich doot. De Soton un de Enemies, dee hauden jedocht, nu hauden see jewonnen. Wie haben dän eensjen, waut doa kunn de Sind vejäwen, dän haben wie nu doot jemoakt, dän haben wie nu omjebrocht. Oba dan, de Jeschicht jeit wieda. Un hee blift nich doot. Hee steit opp vom Doot. Un hee, de Doot, nu wia hee haft victory äwa Doot, hee haft Doot doot jemoakt, nu wia hee haft daut wajchjemoakt. Un doaderch, wan wie jestorwen, dan kjenn wie sajen, daut wie woaren nich doot sennen, un wia wie woaren doot stoawen un dan met Jesus toop sennen. Daut es krakjt wäajen dit, wäajen daut Jesus Christus doa haft derchjegonen. Un dan es hee wada trigj. Dit es de goode Norecht fa ons aus Christen. Onen de Oppstonunk von Jesus Christus, dan sent wie krakjt soo aus de Jinja en dee Tiet wieren, es aul onse Hopninj es aula wajch. Aules, waut wie aus Christen jleewen doonen, es to nuscht, wan wie nich dis resurrected Jesus haben. Wan wie nich dis Jesus haben, waut es oppjestonen von de Doot, dan meent ons Gloowen nuscht. Oba dit es de Hauptpunkt von de gaunze Evangelium. Dit es de Hauptpunkt von onse Hopninj, daut ons Jesus, ons Gott, daut es nich nu somewhere oppjestalt en Steen, ooda een bät Holt, ooda een grootet Jebied, waut wie sajen, dit es ons Gott, waut wie aunbäden doonen. Ons Gott, from all the Aufjetta en de Welt, but ons Gott, de Christen äa Gott, dee es jestorwen, oba dee es wada oppjestonen, dee es läwendich. Wie haben een läwendja Gott, waut de Jemeenschoft haft met ons, waut noch daut met de Menschen Jemeenschoft haben, woo daut aus hee doa ea sien Doot aul jehaut haud. Un daut es waut wie vondoag wellen een bät nu nankjikjen, waut Jesus deed no dit. Wiels hee no siene Menschen kjeem un wada, woo ekj noch eemol wada denkjen halpen. Dise Menschen äare Hopninj es nu gaunz wajch. See haben kjeene Hopninj mea, see weeten nich, wua han to dreien, see weeten nich, wua han to gonen. Aules es wajch. See sent bat aum Enj. Un dan, ekj well han, jie sellen oppaussen un horchen, woo Jesus deit met de Menschen omgonen. See, mie jeit et emma soo scheen, wan eena de Jeschichten läsen deit von Jesus, un ekj jleich to kjikjen, woo hee deed met Menschen omgonen dan. Wan de Bibel sajcht, daut wan wie wellen Gott kjanen lieren, wan du west weeten, wäa Gott es, woo Gott es, un daut Hoat von Gott, daut sajcht, wie sellen no Jesus kjikjen. Jesus es the representation. Hee es the visible of the invisible, sajcht et en Colossians. Hee es dee, waut ons wiesen deit, woo Gott werkjlich luten deit. Kjeena haft Gott jeseenen, oba wan wie no Jesus kjikjen, dan kjenn wie Gott seenen. Un wan wie doa aun dee Jedanken haben, dan kjikjen, soo aus Jesus deed met de Menschen omgonen, daut es wundaboa to seenen, waut hee well haben un woo hee deed met Menschen omgonen. Daut ieeschtens hab wie Mary Magdalene. Un wan jie de Bibel met haben, kjenn wie no de hinjaschte Kapitels gonen von aule Gospels. Un wie woaren veschiedne Varschen een bät ankjikjen. Oba Mary Magdalene es eent von de Frues, waut daut ieeschte no dän Grauf kjemt. Un dan some von de aundre Gospels, dee brinjen uk noch Mary, the mother of Jesus, de Mutta von Jesus to moaken, un dan noch some aundre Frues. Un dee komen no dän Graufhoff, soo to sajen, wua Jesus es begroft worden. Un wie weeten, waut de Jeschicht jeit, nich? Jesus es doot aum Kjriez, un de Sabat kjemt, un dee sullen nich henjen bliewen, oba see kjennen uk nich aun dän Sabat schaufen. Soo, wie haben, daut es een Josef, waut doa jeit un froacht, aus hee kaun dän Kjarpa von Jesus haben, om dän gonen begrowen. Un dee deit, daut es een Maun, dee jeit un begroft Jesus, wiels de gaunze Welt es no wajch to dee Tiet, en dee Welt, dee es Menschen, dee sent bewildat, dee weeten nich, waut to doonen, waut to passieren, waut es jeworden. Un soon schrakjlichet Dinkj, daut passieet. Oba nu woat Jesus begroft. Soo, Jesus haft nich een proper burial. Am woat nich soo begroft, aus Menschen begroft woaren. Am woat nich begroft, behaundelt, aus wan Menschen jestorwen wieren, nu daut. Am woat, daut es een Maun, dee deit soo väl aus hee kaun, om sienen Kjarpa oppbewakjlen, opprapen un jeit un deit dän begrowen. Un dan dise Frues, Sindachsmorjes, soo Sabbat, Sindach, haben dee Dach äwa jeluat, wäajen see kunnen nich gonen schaufen. See kunnen nich gonen, daut es äare Jesazen wieren. Oba nu kjemt Sindachsmorjes. Tiedich zemorjes, daut ieeschte zemorjes, Mary Magdalene, un daut es von aundre Gospels uk sajen, de aundre Frues, see gonen un see wellen Jesus nu daut Kjarpa met de rajchte Spices, met de rajchte Dinja doonen, om am eene rajchte Begrowunk jäwen, ooda eene rajchte Bejrafnis, soo to sajen. Soo see komen, see sent uk trurich, un see wellen at least dit Poat doonen, om Jesus soo to begrowen. Nu denkj doa mol äwa. Dit es Gott, sien Sän, Jesus Christus. Gott selfst, hia opp de Ieed, aus Mensch, mank Menschen. Un dan woat hee doa jekjriezicht, hee storf doa fa waut? Fa de Menschen äare Sind. Krakjt de Menschen, waut an doa am to behaundlen doonen. Un dan daut Gott selfst haft nich mol een proper burial fa sienen Doot. Daut wiest die, woo Menschheit, woo voll Sind un Hut un wie aus Menschen sent. Daut wan Gott selfst hia opp de Ieed oppkjemt, daut wie dän Wajch omgonen un hee soo doa woat jehaundelt. Un daut es waut wichtich, doaräwa to denkjen. Un see komen doa han nu, trurich, un äare Welt es twei. Oba dan, waut passieet? Jesus es nich doa. De tomb es empty. Doa sent dan, näakjste Dinkj hia, Enjel. Een Enjel, dee haft eene goode Norecht. Un stal die väa, du best, lot die noch mol een kjlien bät nämen fa de Mutta von Jesus. Woo woat see en, daut, wan see wudd Jesus droagen, un daut Jesus wudd äa Sän sennen? Wia een Enjel, nich? Een Enjel kjeem. Säd: "Do not be afraid." Dan jeef hee de goode Norecht, daut Gott woat dän Sän schekjen. Un du woascht dän droagen. Du woascht de Mutta sennen von dis Jesus. Nu, äa Sän. See haft am jewast loten oppwaussen, see haud am aus een Kjint, see rand wajch, wie weeten de Jeschicht, daut am nich wort dootjemoakt aus een Kjint, un hee wort groot, un see veloaren am, wiels hee een Teenager wia, bie dän Tempel fa dree Doag. Un dan Jesus, nu haud see jeseenen, aul de Wunda, waut Jesus deed. Hee deed, un Aules nu es äa Sän, äa Baby, äa Sän, soo schrakjlich behaundelt worden un doot jemoakt worden. Oba dan de Enjel kjemt un nu es äa Sän oba wajch. Sien Kjarpa es wajch. Han see am sien Kjarpa nu noch jestolen? Woo schlajcht kaun et noch woaren? Oba dan sajcht de Enjel: "Do not be afraid." Goode Norecht, nich? Daut wia goode Norecht fa de Hoaden, daut wia goode Norecht fa Maria un Josef, wan Jesus wudd jebuaren sennen. Oba nu wia de Enjel, nu kjeem de Enjel wada un säd: "Nich Angst han. Wuarom sieekj jie dän, waut doa doot es, mank de Läwendje? Nu, wuarom sieekj jie no dän Läwendjen, waut doa mank de Doodje? Dee es nich hia. Dee es oppjestonen. He is risen." Soo, Doot haft nich daut latste Wuat jehaut hia. Nu es Jesus oppjestonen. Soo, dit es de baste Jeschicht, waut wie en de Welt han, daut Jesus es wada fresch oppjestonen. Un dit es, nu stalt junt väa, aule Hopninj wia wajch, nu opp eemol haud see aule Hopninj, veleicht wia daut trigj, jrod aus daut ever haft kunt passieren. Jesus es läwendich. Es dit werkjlich soo, waut dise Enjel ons hia sajen dan? Un daut wia soo, un daut es soo. En Johanes Kapitel 20, Varsch 11 un 18, ekj woa de Jeschicht hia äwaläsen, doa en dän Goaden. Un een Dinkj, waut ekj hia noch een kjlien bät well sajen, es, wie läsen dit hia, wie hieren daut, oh, een Enjel säd, dee. Daut es aules, nich? Oh jo, jo, daut passieet noch mol eemol en de Bibel, een Enjel kjemt. Oba stalt die väa, woo Gott met Menschen omgonen deit. Dise Menschen äare Hopninj es wajch. Soo, waut es de baste Wajch, om Maria en dee Tiet, wua see soo sea truaden, doa en äare Welt wia, see haft veleicht meist nich mol kunt denkjen. Waut jleew jie, waut äa Jedanken es, daut gaunz ieeschte trigjbrinjen, nu, daut dit kunn opp eemol soo sennen, daut Jesus es oppjestonen, daut dee wada läwendich es? Daut es waut aunjefongen haud. Daut wia eene bekaunde Voice, een Enjel von Gott. Soo, nu kjemt wada een Enjel von Gott. Soo, waut sajcht ons daut? Daut sajcht ons, daut Gott, hee räakjent ons Menschen väl. Gott deit Dinja en eene Wajch, wie kjennen daut seenen, daut hee omgonen deit met siene Jinja un met de Menschen to dee Tiet opp Ieed, daut Menschen daut kjennen vestonen, daut Menschen daut kjennen weeten un daut Menschen daut kjennen, daut aula derchgonen. Un Jesus, Gott deit dit en eene besondre Wajch. Soo hia seenen wie daut, daut to de Fru es, daut hee met Enjel daut weeten loten. Wie woaren noch wieda kjikjen, woo Jesus omgonen deit met soone Dinja. Un soo, Johanes Kapitel 20, Varsch 11 sajcht et dit. But Mary, ekj woa daut opp Enjlisch läsen. But Mary stood weeping outside the tomb, and as she wept, she stood to look into the tomb. And she saw two angels in white sitting there. The body of Jesus had laid, one of them at the head, one at the feet. And they said to her, "Woman, why are you weeping?" She said to them, "They have taken away my Lord, and I don't know where they have laid him." Having said this, she turned around and saw Jesus standing. But she did not know that it was Jesus. Jesus said to her, "Woman, why are you weeping? Whom are you seeking?" Supposing him to be a gardener, she said to him, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have laid him, and I will take him away." Jesus said to her, "Mary." She turned and said to him in Aramaic, "Rabboni," which means teacher. Jesus said to her, "Do not cling to me, for I have not ascended to the Father, but go to my brothers and say to them, 'I am ascending to my Father and your Father, and my God and your God.'" Mary Magdalene went and announced to the disciples, "I have seen the Lord, and he said these things to her." Soo, hia wada, waut seenen wie hia? Soo, dit es Mary Magdalene hia nu uk. Un dit es en Johanes siene Jeschicht. Un de Enjel sajen, daut Jesus es nich hia, Jesus well sajen. Dan sitt see doa een Maun stonen, hinja äa. Un see jleeft veleicht, daut es somebody, waut doa en dän Goaden schaufen deit, dän Goaden veleicht dän Graufhoff doa besorjen, ooda daut to schaufen. Dan fruach see, Hast du dän jenomen, mien Lord? Hast du dän jenomen? Hast du dän sien Kjarpa jenomen? Hast du dän wajchjebrocht? Ekj well dän Kjarpa trigj haben. See well at least dän Kjarpa von Jesus seenen to kjrieen un trigj to kjrieen. Un dan, waut deit Jesus? Hee sajcht äa Nomen. Mary. Dreit sikj om un sitt doa, dit es Jesus. Soo wada, Jesus deit hia een Dinkj, daut Maria daut weeten kaun, dit es hee. See brukt kjeen Twiewel han. Met soo aus hee daut sajen deed, dän Nomen sajen, dan weet see daut nu, dit es mien Gott, un see sajcht, mien Teacher. Un see pakt am aun. Un dan sajcht, deit Jesus sajen, waut see saul wieda sajen to de aundre. Oba ekj well junt waut wiesen. Krakjt soo aus Jesus hia omgonen deed met de Menschen nu dit. Un krakjt soo aus hee deed ver daut hee, wiels hee beieet wort, aus hee deed Dinja enne Wajch, daut ons lieren, wäa Gott es un woo Gott oabeiden deit. En Matäus 28 hab wie dise, uk dit Poat von dise Jeschicht, daut sajcht: "So they departed quickly from the tomb with fear and great joy, and ran to tell the disciples. And behold, Jesus met them and said, 'Greetings.'" Soo, hia hab wie daut, aulsoo, daut Matäus de Jeschicht vetalen, daut dise Frues wieren doa un dee han jeseenen, de Tomb wia empty, un dee han de Enjels doa jeseenen. Un nu rannen see, see wellen de aundre Jinja daut sajen, waut doa passieet es. Jesus es nich doa. Un dan, waut deit Jesus hia wäajens? Hee traft an hia wäajens noch. See han de Norecht von de Enjel un dan kjemt Jesus noch wada un sajcht hee: "Greetings." Een aundre translations, waut ekj läsen deed, sajcht bloos "Good morning." Wan ekj daut läsen deed, wudd daut nich daut baste "Good morning" sennen, waut du wurscht ever en dien Läwen jehieet haben? Jesus selfst, trigj oppjestonen, läwendich, opp eemol haustich, kjemt hee ver die un sajcht: "Good morning," ooda "Greetings." Daut deit die dan soo trafen. Jesus kjemt un traft an. Jesus sett nich soo, woo Lied, well mau seenen, woo väl von de Menschen woaren komen no mie. Well mau seenen, woo väl von miene Jinja un de Menschen, dee woaren jleewen, daut see sent oppjestonen von Läwen, un dee woaren no mie komen. Wan dee woaren no mie komen, dan jo, dan woa ekj dee leef haben. Gott deit groots aundasch. Gott finjt de Menschen, wua dee sent. Nu jrod sent dee enne Städ, wua dee hopeless sent un äa Läwen un bewundat. Nu han see opp eemol jehieet, daut veleicht es Jesus opp eemol oppjestonen. De Enjel sajen, dee es oppjestonen. Un dan kjemt Jesus noch un sajcht: "Greetings." And they came up to him, and waut deeden see? They looked at his feet and worshipped. See follen rauf un see kjikjten no siene Feet un see sagen, daut dit es de Jesus, dee waut han, wua han kunt seenen, wua de Näajel sent derch de Feet jegonen, un see deeden am worshipping un aunbäden. Dan säd Jesus to dee: "Nich Angst sennen." Woo foaken sent de Enjel emma, un wan de Enjel komen no Menschen, waut wie wellen ons dietlich moaken, sent, daut kaun Angst sennen. Nu wada, nu Jesus es dit seenen, see kunnen veleicht Angst sennen, oba Jesus sajcht: "Don't be afraid." Hee well nich haben, daut de Menschen sellen en Angst läwen von wäajen am un fa am. "Don't be afraid, but go tell my brothers into Galilee, they will see me there and they will see me." Un sajcht hee to an noch wada: "Go brinj de Norecht." Soo, dit sent nu de gaunz von de aule vea Kapitels hab wie daut, wua dise Frumenschen, see wieren ieescht doa un see bejäajnen Jesus. Un Jesus deed en veschiedne Wäaj jieda von dee trafen un hee deed an wieda schekjen, sajen, see sellen de aundre Jinja daut weeten loten, daut hee es oppjestonen un daut hee es läwendich. Un see brucken nich Angst haben. Ekj finj daut wundaboa, mie excites mie, wan ekj daut seenen doo, woo Gott deit met Menschen omgonen. Verje Wäakj funk ekj mie wada en San Diego, California, en downtown. Ekj wia doa auleen un ekj haud nich een Foatich, soo ekj deed väl gonen. Un soo aus ekj doa gonen deed, ekj kunn nich halpen, oba kjikjen, woo Menschen läwen doonen. Wie wonen hia en de country, wie haben Menschen, ons sitt aula hia noch äwareen, wie kjanen ons aula hia noch. Veschiedne Menschen sent doa. Un sett eena dan kjikjen en de Dach, un dan haft fuaz een Judgment aun dee, nich? Soo aus dee läwen doonen. Väle von dee, dee haben nich Hiesa, un dee sent opp de Streets un haben aule äa Stoff doamet. Oba de Froag, waut mie dan derch dän Kopp jeit, es, wan Jesus hia nu wudd gonen, woo wudd hee de Menschen seenen? Wudd hee soo seenen aus wie doonen, Menschen derch een aundret Lens aus wie doonen? Un daut, ekj jleew, daut wudd wichtich sennen, daut wie aus Menschen uk dolla Menschen soo to seenen kjennen aus Jesus deed. Toom toomoaken, toom dit hia schluten, dan woa ekj noch eene Jeschicht, daut es een bät eene lenjre Jeschicht. Ut Lukas, ekj woa daut äwaläsen. Jo, bliew een kjlien bät met mie toop, daut es een bät een lenjre Passage, oba ekj well äwaläsen, hia een poa Punkten rutnämen. Uk wada, woo Jesus deed omgonen met siene Jinja. Lukas, Kapitel 24, 13, wieda sajcht dit. That very day, two of them were going to a village named Emmaus, about 7 miles from Jerusalem, and they were talking with each other about all the things that had happened. While they were talking and discussing together, Jesus himself drew near and went with them, but their eyes were kept from recognizing him. Soo, hia seenen wie, daut doa wieren twee Stekj, see jinjen no eene Village, see jinjen doa nu un see vetalen von aules, waut doa passieet es. Un wie kjennen ons väastalen, aus wie jesajcht haben, waut dee veleicht Dinja vetalen deeden. Dan opp eemol kjemt Jesus un jeit met an toop. Ekj jleich dise Jeschicht sea. Jesus kjemt mank an toop, opp eemol jeit hee met an toop. Un deit met an romdriewen. Soo wieda gonen, daut hee vetalen, wuarom see, waut hee sajen deed. And he said to them, "What is this conversation that you're holding with each other as you walk?" And they stood still, looking sad. Then one of them, named Cleopas, answered him, "Are you the only visitor to Jerusalem who does not know the things that have happened in these days?" And he said to them, "What things?" And they said to him, "Concerning Jesus of Nazareth, a man who was a prophet, mighty in deed and word before God and all the people, and how our chief priests and rulers delivered him up to be condemned to death and crucified him. But we had hoped that he was the one to redeem Israel." Soo, krakjt hia seenen wie daut. Jesus kjemt aun un fruacht: "Hey, von waut räd jie? Waut jeit aun?" See froagen am: "Best du de eensje Mensch, waut hia es reisen deit, hia no Jerusalem, waut nich jehieet haft, waut doa passieet es vondoag?" Fa dee wia daut een Wunda, woo wudd somwäa daut nich weeten, waut doa passieet wia, daut Jesus wia jekjriezicht worden, jestorwen. Un dan fruacht hee: "Waut passieet?" Un dan lat hee de Jinja daut explain. See vetalen daut. See sajen, daut dis Jesus, waut de Priesta un de hauden am oppjejäft, dee wia nu doot jemoakt, un see hauden jehopt, Varsch 21 sajcht, see hauden jehopt, daut dit wudd dee sennen, waut an wudd raden. Dis Jesus. Soo, see vetalen Jesus daut hia. Jesus lat an vetalen, woo äare Welt nu gaunz twei es, äare Hopninj nu gaunz wajch es, un Jesus horcht. Denkj doa mol aun, dis Gott von de Welt, waut de Welt aules jemoakt haft, Menschheit jemoakt, es jeduldich jenuach, om met an toop gonen un horchen. Woo jeit junt daut? Waut jeit aun en jun Läwen? Un see vetalen am daut uk. Oba dan wieda sajcht daut: "And yes, besides all this, it is now the third day since these things have happened. Moreover, some women of our company amazed us. They were at the tomb early this the morning, and when they did not find his body, they came back saying that they had even seen a vision of angels who said that he was alive. Some of these are the with us went to the tomb and found it just as the women had said, but him they did not see." And he said to them, "O foolish ones, slow of hearts to believe all that the prophets have spoken. Was it not necessary that the Christ should suffer all these things and enter into his glory?" And beginning with Moses and all the prophets, he interpreted to them all the scriptures and these things concerning himself, so that they drew near to the village to which they were going. He acted as if he were going further, but they urged him, saying, "Stay with us, for towards the evening, and the day is far spent now." So then he went to stay with them. Hia jeit hee wieda met an. Un dan fruacht hee an, see sajen nu, daut de Frues sent jekomen, sajen, daut sien Kjarpa es wajch un es oppjestonen. Un dan deit Jesus, hee deit an wiesen von dän Oolen Testament, sajcht et hia. Hee jeit trigj no de Profeeten un wiesen, woo aul dit saul passieren, to am, von Moses un soo wieda, derch daut Oole Testament, waut hee to dee Tiet haud. Un hee deit an nu krakjt explaining, waut saul passieren un wäa hee es. En dise gaunze Tiet es see dan nich seenen, daut dit Jesus selfst es. Un dan doonen see am tooloden, hee saul bloos met an toop bliewen, because hee wull sest wieda gonen, un hee muak daut soo lot, un hee wieda jinkj. Un dan bleef hee met an doa to Unkas. Un wiels hee doa rom Desch sitten deed, un ekj jleich daut Poat. Hee nemt daut Broot. Un woo foaken haben dise Jinja nich met Jesus toop rom Fia jesäten? Aum eenen Dach, gaunz meed, Dach wia jegonen, jeprädicht, met Menschen jeschauft, see saten sikj dol, de Dach es foadich, nu kjenn wie ons freien, nu woa wie daut Broot nämen. Un Jesus woat daut Broot veleicht soo foaken noch emol twei jebroaken, nich? Un see deeden met am toop äten. Un nu deit Jesus daut Broot, daut Dinkj waut the most kind of basic thing, common thing waut wie doonen, äten. Wiels hee daut Broot deed twei bräakjen un jeef an daut, jinkj äare Uagen op. Dit es Jesus. Dee es met ons jewast disen gaunzen Wajch äwa. Dee horcht no ons un dee deed ons lieren en dise gaunze Tiet. Wie wisten noch nich, daut Jesus, un nu jinkj äare Uagen op. Oba waut deed Jesus hia wada? Hee deed een Dinkj waut an wudd moaken un denkjen halpen, waut see wudden weeten. Un I don't know woo hee krakjt daut jedonen haft, oba hee deed äare Uagen opmoaken, om daut see daut wudden kjennen seenen. Un hee brukt daut Broot, waut see haben met am toop soo foaken jeäten, nu wada. Un dan wada sajcht et, un dan wieren äare Uagen op, see sagen am, un dan wia hee wajch. Wia hee nich mea doa. Waut emma haud sikj, dan wia hee wajch. Un dan säden see to eena dän aundren: Wieren onse Hoaten nich aun Fia, wiels hee to ons vetalen deed, wiels hee to ons deed de Schreft opmoaken? Soo, dise Tiet, daut see wisten veleicht nich krakjt waut aunjeet, oba äa Hoat, opp eemol haud sikj wada waut aun Fia. Soo, ekj wudd sajen, daut äare Welt wia twei jegonen. Äare Hopninj wia wajch, oba nu waut Jesus met an toop gonen deed un de Schreft lieren deed, un dan nu noch wada met am toop Broot, nu haben see wada een Fia en äa Hoat, un de Hopninj läft wada opp, daut äa Gott, äa Jesus, äa Erleesa, dee waut jekomen es om am raden, waut Gott jeschekjt haft, dee es oppjestonen vom Doot, dee es läwendich, dee es nich doot, de Jeschicht es nich äwa. Un krakjt dan stunden see opp un jinjen see trigj no Jerusalem un see vetalen de aundre, waut see bejäajent hauden. See sajen: "The Lord has risen indeed, and he has appeared." But nu haft hee uk aul to Jesus, es aul to aundre jekomen, to Simon. And then they told that what had happened on the road, and that now to them that they were breaking the bread. Soo, mie wort vondoag zemorjes bie mie haut sikj wichtich, daut wie haben de baste Jeschicht, de jratste Jeschicht en de Welt, waut wie kjennen wada un wada äwagonen un läsen un vestonen un seenen von dis Jesus. Nich only daut, daut wie kjennen uk een Poat von dise Jeschicht sennen. Wan wie Jesus nofoljen un ons Gloowen en am haben, dan sent wie met am toop jestorwen un wada oppjestonen un läwen. Wie haben daut niee Läwen. Un woaren wada met am toop un to, wan ieescht de tweede komen es, met am toop sennen en dit niee Läwen un wieda läwen fa emma un emma. Un fa mie es et väl wieet to seenen, woo Jesus soo wiet gonen deed, om daut de Menschen woaren seenen kjennen un vestonen kjennen, wäa hee es. Un wie haben noch mea Jeschichten, wan jie nämen some Tiet, läst de Jeschicht, waut Jesus deed, nu waut hee es oppjestonen. Thomas, hee kunn daut nich jleewen, daut Jesus läwendich wia. Hee säd: "Ekj woa nich jleewen, oh, ekj kaun miene Finjasch en de Wunds nämen, nich? Wua hee es de Kjarpa es, dan woa ekj daut jleewen." Waut deed Jesus? Dit es mien Kjarpa, nich? Ekj jeef mienen Kjarpa fa dien Läwen. Un du daut nich jleewen deist, hia, feel et selfst fa die selfst. Daut es wäa ons Gott es. Ekj sie dankboa fa daut, woa wie bäden. Gott, wie danken die, daut du soo kloa wada un wada derch diene Schreft ons wiesen deist, woo dien Hoat es, waut fa een Charakta du hast un woo du met Menschen deist omgonen. Daut wie vondoag dän Dach haben krakjt dän Gloowen haben un kjennen haben aun die un daut jleewen un wie weeten, daut du deist en onse Läwes. Krakjt soo aus du dan to dee Tiet deetst, oba nu deist du met derch dän Heiljen Jeist Poat sennen von onse Läwes un wie kjennen läwen hia opp dise Ieed, weeten un Hopninj haben, daut du best oppjestonen, du best bie dän Voda, wie haben een Jeist, wie kjennen läwen, soo aus wie ieescht aul sinjen deeden hia un deeden, daut es derch diene Jnod, wie kjennen een frieet Läwen läwen un wie sent nich mea unja, brucken nich bedrekjt sennen unja Sind ooda faust sennen unja Sind, because du hast daut bie dän Kjriez aul met omjegonen. En Jesus sienen Nomen, amen. Dankscheen, John. Sea scheene Norecht, waut wie haben. Scheene Bootschoft. Un waut mie utstonen deit, es, Gott well Jemeenschoft haben met die. Met mie un met die. Un ekj wunda, John säd daut de